Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: шаԥымза 10 инаркны аҵиаатә аалыҵқәа Аԥсны аҳәаа рахыгаразы азин ҟаҵоуп. Апоет, сатирик Кьыршьал Чачхалиа диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа жәпакы ирылацәажәон иахьа Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа ихантәаҩрала имҩаԥысыз аилатәараҿы. Иерусалим рыҟазаара хдыркәшеит Аԥснынтәи ақьырсиантә ныҟәаҩцәа. Мшаԥы 10 инаркны аҵиаатә аалыҵқәа Аԥсны аҳәаа рахыгара азин аҟаҵаразы аӡбамҭа рыдыркылеит. Убри аан иахыргало аалыҵ гәарҭалоит Россельхознадзор аекспертцәа амармалташьтә птәы аарԥшразы. Россельхознадзор аусзуҩцәа мшаԥымза 2 инаркны ауааԥсыра ирыларҳәахьан аҳәаа шадыркуа, аҵиаатә аалыҵқәа рхыгара аанкыларазы, ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи аԥырхага рызҭо амармалташьтә птәы аҳәаа иахымсразы. Аха арҭ амшқәа ирылагӡаны Аԥсны акарантинтә маҵзуреи Россельхознадзори атәыла аҩныҵҟа имҩаԥыргаз аусурақәа ирыбзоураны зыӡбахә ҳамоу ахәаҷа ахыԥхьаӡара акырӡа иагхеит. Убри иадҳәаланы, иахьа инаркны аҳәаа рҭхоит, аха убри аан макьана азин ыҟаӡам хаҭала напыла аидара ахыгара. Амашьынала аалыҵ рацәа ахызго рзы ауп аҳәаа заарту. Иазгәаҭатәуп, аҳәаа иахыргало аалыҵқәа ахылаԥшра шрырҭало Аԥсны ақыҭанхамҩаҟны иаԥҵоу Аԥсны аалыҵ аҳәаа ахыгаразы анаплакы. Речь идёт о товарных партиях, которые будут перемещаться через государственную границу. К сожалению, тот запрет, который был введён, условно говоря, если наш гость приобрёл что-то на территории Республики Абхазия, там 2, 3, 5 килограмм какой-то либо растительной продукции, то есть вот этот как бы запрет пока ещё не был снят. Но мы очень надеемся, что совместными усилиями, совместно с Россельхозом, с нашей карантинной службой, с Министерством сельского хозяйства Республики Абхазия, мы в самое ближайшее будущее, в самом ближайшем будущем мы как бы снимем и эти вопросы тоже. Аилахәыра хықәкыс иамоуп Урыстәылаҟа ирго, Аԥсны иаадрыхуа ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа ахылаԥшра рыҭара. Иазгәаҭатәуп, аалыҵ ахызго ауааԥсыра хыхь зыӡбахә ҳәаз анаплакы ахь азҵаатә шәҟәы ҟарҵар шакәу. Анаҩс ауаҩы иаалыҵ ахьыҟоу аҭыԥ аҟны Аԥсны аалыҵ аҳәаа ахыгаразы анаплакы инарышьҭуеит Россельхознадзор аусзуҩцәа агәаҭарақәа рымҩаԥгаразы. И все наши экспортёры могут прекрасно экспортировать с сегодняшнего дня нашу сельхозпродукцию на территорию Российской Федерации. Единственное, мы будем просить нас заранее извещать о том, что они собираются отгружать некую продукцию. Абасала, Россельхознадзор аусзуҩцәа иаарласны Аԥсны нап адыркуеит аусура раԥхьатәи аалыҵ агәаҭаразы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Ҭаҭарсҭан аҳҭнықалақь Казани Белгороди аилахәыра «Региональные ярмарки» ицәырыргоит Аԥснытәи ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭразы ахаҭарнак Олег Барцыц излаизҳауала, ари ахеилаки ахәаахәҭратә ҩны Абхазиеи реиқәшаҳаҭра инақәыршәан, Аԥснытәи аалыҵқәа официалла рыҭира азгәаҭоуп. Раԥхьаӡа акәны аџьармыкьаҿы аахәаҩцәа ирыдгылоуп дары Абхазиа бренд ала аалыҵқәа. Москватәи акультуратә усутә центр апресс-маҵзура излаанацҳауала, Аԥснынтәи ишьҭуп хкы рацәала аалыҵқәа. Иара убас ари ацентр аилахәыра «Региональные ярмарки» иаднаҵеит Аԥснытәи аалыҵқәа цәырнагарц. Избанзар, уажәаԥхьа изакәанымкәа Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҿы иҟалахьан Аԥснытәи аалыҵқәа ракәызшәа аҭыԥантәиқәа аахәаҩцәа ианрыдыргалоз. Аԥсны раԥхьаӡа акәны аусура иалагеит Урыстәыла иреиҳау аргыларатә усбарҭақәа ируаку пенитрони изолати рхаҭарнакцәа. Дара хықәкыс ирымоуп зхаҭабзиара ҳараку аргыларатә маҭәахәқәа ҳреспублика алагалара. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны иҟоу аргыларатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа злахәыз асеминар. Уаҟа асеминар аиҿкааҩцәа аргылаҩцәа алекциақәа ирзаԥхьеит, иддырбеит раалыҵқәа рхаҭабзиаратәы зҳәо авидеоанҵамҭа. Аиԥылара иалахәыз акурсқәа ишырхысыз ала асертификатқәа рнапаҿы ирыҭан. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аргыларатә наплакқәа, пенитрон, изолати рхырхарҭақәа еиуеиԥшым. Дара ауааԥсыра ирыдыргалоит ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо аргыларатә маҭәахәқәа. Иаҳҳәозар, аргыларатә усбарҭа «Изолат» анапы алакуп асасааирҭақәеи аҩнеихагыла дуқәеи егьырҭ еиуеиԥшым анаплакқәеи рыргылара аан аԥхара ҳаузмышьҭуа аматериалқәа рыла аус аура. Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы дара аус руеижьҭеи акрааҵуеит, уи аамҭа иалагӡаны идыргылахьоу ахыбрақәа маҷым. Ҳара ҳаргыларатә маҭәахәқәа Аԥсны аҽны иалаҳгалаанӡа ҳаҭҵаарақәа мҩаԥаагеит. Урҭ ишаҳдырбаз ала, аҵыхәтәантәи хәышықәса иалагӡан араҟа идыргылахьоу аобиектқәа маҷым. Ҳгәы иаанагоит, ҳара ирыдаагало атехнологиа ҿыцқәа ахархәара роуп ҳәа, азгәеиҭеит Роман Чикариов. Асеминар иалахәыз ирзеиҭаҳәан аусурақәа шымҩаԥысуа атәы, аԥхара аузмышьҭуа аматериалқәа аргылараан ахархәара шрыҭатәу. Аргыларатә наплакы Пенетрон акәзар, анапы алакуп аиха, амонолиттә, абетонтә маҭәахәқәа аӡы рыламсуа аҟаҵара. Уи даара иманшәалоуп аҩны арԥхаразы, ацәаакыра аламсуа аҟаҵаразы ҳәа азгәарҭеит анаплакы ахаҭарнакцәа. Дара ирҳәеит, аргылара аганахьала Урыстәыла аԥышәа рацәаны ишрымоу, Аԥсны ас еиԥш аргыларатә маҭәахәқәа аԥхьаҟа ахархәара иоур, даара ибзиахоит ҳәа азгәарҭеит. Иахьа Аԥсны аиҭашьақәыргылара, аиҭаира амҩа ҳануп. Убри аҟынтә ҳхы иаҳархәароуп атехнологиатә материал. Убри азы аҭагылазаашьа ҳауит Аԥсны иаартра афирма Flexus. Ҳара ҳфирма Аԥсны иаднагалоит иреиӷьӡоу, иҿыцӡоу атехнологиатә материал, хаҭалак уи агидроизолиациатә материал Пенетрон, насгьы аԥхареи ахьшәашәареи аанызкыло аматериал Пенетрон. Уи адагьы ҳара ҳфирма Аԥсны иаднагалар алшоит изакәызаалакгьы аргыларатә материал. Хсааҭк инарзынаԥшуа ицоз асеминар иалагӡан уи иалахәыз аргыларатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ирзеиҭаҳәаз рацәан, иара убасгьы идырбан авидеонҵамҭақәа. Аиԥылара ахыркәшамҭаз уи иалахәыз зегьы иранашьан асертификатқәа. Иара аԥхьаҟа атехнологиа ҿыцқәа рыла аусура зҭаххо рзы ицхыраагӡа духоит. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иналукааша аԥсуа поет-сатирик Кьыршьал Чачхалиа диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа жәпакы ирылацәажәон иахьа Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа ихантәаҩрала имҩаԥысыз аилатәараҿы. Арҿиаҩы ииубилеи азгәаҭараз иаԥҵоу акомиссиа азы ари раԥхьатәи еилатәароуп. Еицырдыруа аԥсуа поет-сатирик Кьыршьал Чачхалиа ирҿиара ззымдыруа Аԥсны уаҩ дыҟамзар ҟалап. Иара ихаҭа ауаажәларра дрылаҵәаны дыҟан. Иҩымҭақәа ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зегьы бзиа еицырбон, ҿырҳәалагьы издыруаз рацәаҩын. Апоет игәаларшәара иазку ауснагӡатәқәа рымҩаԥгара гәцаракрыла иазнеитәуп ҳәа азгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Аҭыжьразы еиқәыршәоуп ҩ-томк еидызкыло апоет ишәҟәы. Иара иагәылалеит иҭыжьу 14 шәҟәы рҟынтәи асатирик иреиӷьу иаԥҵамҭақәа. Иара убас аҳәынҭқарратә университети Аԥснытәи школқәеи рҟны иазгәаҭоуп Кьыршьал Чачхалиа изку ахәылԥазқәеи иаарту аурокқәеи рымҩаԥгара. Дарбан шәҟәыҩҩызаалакгьы, еиҳараӡакгьы нас зырҿиамҭақәа, арҵага шәҟәқәа ирну, ахрестоматиақәа ирну риубилеиқәа есымша иазгәарҭоит, имҩаԥыргоит, аха ари еиҳагьы ҷыдала иара аԥсуа литератураҟны Леонти Лабахәуа днаивагыланы Кьыршьал Чачхалиа асатира ажанр ашьақәырӷәӷәара азыҳәан иҟаиҵаз ароль даараӡа идууп. Иахьа уаҩытәыҩса дыҟамзар ҟалап, абра иазгәашәҭахьеит шәаргьы, дбыргума, дхәыҷума, жәеинраалак иадамзаргьы Кьыршьал Чачхалиа итәы ззымдыруа, ҿырҳәала изымҳәо. Апоет ииубилеи инамадан ихадоу аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп лаҵарамза 29 рзы. Ари аҽны Кьыршьал Чачхалиа дахьынхоз аҩнаҟны иаартхоит амемориалтә ӷәы. Анаҩс Аԥсуа театр аҿы имҩаԥгахоит агәаларшәаратә хәылԥазы. Мчыбжьык, жәамш рышьҭахь сгәы иаанагоит, иаҳа нас зхеилак маҷу гәыԥала ҳаиқәшәар, иара абри арежиссиор иҟаиҵо асценари ианыԥшраны иҟоу аматериал алацәажәаразы. Уажәы ишышәҳәаз еиԥш, авидеохроникагьы ыҟоуп, нас иара артистцәа рхы алархәны абас литературно-театральная композициа иаҭаауа зегьы, нас аинтересгьы, ахәаԥшыҩцәа зегьы аинтерес рызцәырнагаратәы убас аҟаҵара ҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟаҳҵо зегьы аԥсуа цәа ахазароуп ҳәа азгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Ахәылԥазқәа рышьақәгылашьа, музыкала аиқәыршәара, алитературатә ҵакы аума, зегьы ирызхәыцтәуп. Кьыршьал Чачхалиа дахьиз ақыҭаҿы Ԥақәашь, насгьы акыраамҭа аус ахьиуаз Тҟәарчал ақалақь аҿы иара убас еиҿкаахоит агәаларшәаратә хәылԥазқәа. Уажәнатә Аԥсуа радиоаҿы имаҷымкәа иҭарҩхьеит апоет иҩызцәа ргәалашәарақәа. Урҭ рхы иархәаны, иара убас еиқәырханы иҟоу архивтә аудионҵамҭақәеи рыла иаԥҵахоит адокументалтә фильм. Уи ахәаԥшцәа ирбарц рылшоит апоет имшира аҽны. Ирина Арышԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа ахадара ззиуа аделегациа раԥхьаӡа акәны иалахәын адунеи зегьтәи аконгресс цәыргақәҵа. Абри азы адырра ҟанаҵеит агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥысит Ҭырқәтәыла ақалақь Анталиа. Афорум еиднакылеит 2000 рҟынӡа асасцәа 165 ҳәынҭқарра рҟынтә. Ари афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аделегациа имҩаԥыргеит еиуеиԥшым аиԥыларақәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟнытә рколлегацәеи дареи. Иара убри алагьы ирыбжьарҵеит аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа Аԥснытәи аҳақьымцәа асеминарқәа рзымҩаԥгаразы. Ҭамаз Цахнакиа излеиҳәаз ала, ҳаԥхьаҟа ргәы иҭоуп ари афорум аҿы иаадыртырц рхатә павилион. 78 шықәса аҽырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым, арратәи аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа изанашьаз Владимир Маҭбеи-иԥа Гәынба. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Владимир Гәынба Тҟәарчалтәи арратә госпиталь аҳақьым хадас дыҟан, аиааира ашьҭахьгьы акыраамҭа араҟа аус иуан. Иԥсҭазаара далҵит Владимир Маҭбеи-иԥа Гәынба, аҳақьым, акыр жәашықәсақәа иааиԥмырҟьаӡакәа Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы аус зуаз. Ари ақалақь фырхаҵа аҟноуп Владимир Маҭбеи-иԥа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәыла еибашьра ианалага дахьыҟаз. Аиааира амш аҽнынӡагьы ақырҭқәа амацәаз иҭаркыз ауааԥсыреи аԥсадгьыл ахьчаҩцәеи амедицинатә цхыраара ахьриҭоз. Абар Аԥсны аибашьра анеилашуаз Тҟәарчалтәи аҳақьым Владимир Гәынба ахәшәқәа рзымхара ахҳәаа шазыҟаиҵоз. Из-за отсутствия достаточного количества медикаментов, перевязочных, обезболивающих особенно. Тҟәарчал убысгьы аус иуан Владимир иашьа апҟаҩы Дмитри Гәынба. 1992 шықәса рзы Лаҭа ақыҭан ақырҭқәа икарыжьыз авертолиот ҭаблит. Аибашьра иалагаанӡеи уи ашьҭахьи Владимир Гәынба аус ицыруан аҳақьымцәа Аполлон Гәыргәлиеи Маврик Чагәааи. Ҳаимадан иаргьы ҳаргьы, иара Тҟәарчалтәи агоспиталь, ихадоу агоспиталь ҳәа Мрагыларахьтәи афронт аҿы иҟаз, иара уа еиҳабыс даман. Ҳара арахь афронт азааигәараҿы иҟаз агоспиталь, аевако госпиталь ҳәа изышьҭақәаз рҿы аус аауан. Ҳчымазцәа уахь акәын аԥхьатәи ацхыраара аныҟаҳҵалак, нас уахь иҳашьҭуан зегьы. Аиҿкаарагьы зегьы-зегьы иара ихәда иқәын, аҭакԥхықәра идын, ҭакԥхықәрала дазнеиуан иус, ҳәарас иаҭахуи, аибашьра ианалагаз инаркны иаанҵәаанӡа, уи ашьҭахьгьы уа акыр шықәса аус иуан Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы. Џьабаа збахьаз уаҩын. Аибашьра ҟалаанӡагьы аус иуан, аус еицаҳуан Тҟәарчал. Аибашьра анцоз аус еицаҳуан, аибашьра ашьҭахь аус еицаҳуан. Ихы имгаз акгьы ыҟаӡам. Амлакра аныҟаз, аибашьра анцоз, хәшәыла иҳанеиқәшәамыз зегьы иара ихигеит, зегьы иара ихигеит. Даара ицәгьоуп аҳәара џьабаа иибаз. 30 сықәса Тҟәарчал аус зуит. Уа иқәынхо ауаа, урҭ уаа ҷыдақәоуп. Урҭ усуцәоуп. Убра ашахтақәа ыҟан, ну, апромышленность ҳәа иҟаз зегь Тҟәарчал аума иахьыҟаз. Урҭ ауаа згәы казыжьуа уааӡамызт. Иара иахьагьы Тҟәарчал, ну, акыр ихьысҳауп ԥыхьа иаҳа. Аха иара аҵкыс еиӷьу город ԥшӡа шыҟам ҳәа сгәы иаанагоит. 78 шықәса ирҭагылаз Владимир Маҭбеи-иԥа Аԥсны зҽаԥсазтәыз ҳақьымын, Леон иордени Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡареи ианашьан. Владимир Гәынба игәаҵаҿ еснагь хьаан иаанхон хашҭра зқәым аибашьра иацыз агәалашәарақәа. Ачымазцәа ирҿазҵоз ансымамыз, ақыҭаҿ ицаны ачқәреи ааргеит, ашьтәа ааргеит, ишыҟазаалакгьы уаҩны амла даҳмыркит, азегь ҳҳәаа еиқәшәеит. Ааԥын анааиуа ианалага, усҟан аӡын сыҟаз жәдыруан. Асқәа цо ианалага, амедсестра, аврач, абри атерриториа асфальт ахьынӡақәыз асы ԥсаҟьаҭны ирыцқьаны, ахәцәа збоит ҳәа иааиуа ҳаибашьцәагьы ргәы иаахәап, аҳәынҵәа ҳалатәам ҳәа. Зегь ҟазҵо аидгылара. Зегь ргәы иҭаз са исыздыруам, аха уеизгьы-уеизгьы издыруан, егьа џьаабаргьы аиааира шаагоз. Сабдуцәа, саргьы схәыҷӡам шьҭа, ирҳәо саҳахьан. Ари Аԥсны егьи ақәмақарахьеит, аха ари аӡәгьы итәым, ари зтәу аԥсуаа роуп ҳәа. Насгьы абри акиногонка ҳаҟами, арадио иаҿурҵар иаҳәон. Убри зны-зынла Арӡынтәи ибжьы, ну, ианҳаҳауаз ыҟан. Хәыҷык аамҭа анҳамоу иаҿаҳҵон. Уигьы ҳгәарӷәӷәон, Владислав Григорьевич ас иҳәеит ҳәа, ну, знаю, абзиа ануаҳәо, хәыҷыкгьы угәы шьҭнахуеит, ани угәы нышьҭнухлак, ас ушәаӡом, уааԥсар ҟалаӡом. Аӡә сааԥсеит ҳәа иҳәо смаҳаит. Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа гәалсрыла ирыдыркылеит рҳақьым, рыхәрақәа зырӷьоз ахәышәтәҩы Владимир Гәымба иԥсҭазаара иалҵра. Владимир Маҭбеи-иԥа иҭынхацәа убасгьы ирыдышшылеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра анапхгареи аҳақьымцәа реилазаареи. 77 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны акультура арҿиара зџьабаа ду алаз ашәаҳәаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Леонти Арзамеҭ-иԥа Гәынба. Аамҭала иара аус иуан Гәдоуҭатәи ансамбль Риҵа напхгаҩыси араион акультуратә хан аиҳабыси. Леонти Арзамеҭ-иԥа Гәымба ажәлар рмузыка ихы иԥсҭазаара зегьы иара иазикит. Урысшәала иуҳәозар, дфанатын. Аус иуеижьҭеи аҟазараҿы 50 шықәса инареиҳаны иҵоит. Ари дрывагыланы ҳашәаҳәацәа дуқәа зыԥсҭазаара иалҵхьоу Володиа Санаиа, Зоиа Аншба, убарҭгьы иахьа иаҳгәалаҳаршәар ҟалоит, Лида Шакирбаиа, Анатоли Хагба, абарҭ зегьы ирывагылаз иоуп. Ари ансамбль Риҵа Костиа Ченгелиа дивагыланы иаԥызҵаз убра дыруаӡәкуп. Ахьӡгьы, убри напхгарагьы изиуан ԥыҭраамҭак. Убас Аҟәа аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы убрагьы ашәа иҳәон. Акыраамҭа Гәдоуҭатә акультуратә хан администраторс даман, нас директорс даман акыраамҭа. Ҳара дшаадыруаз, Арзамеҭ-иԥа ишиаҳҳәоз, Ҷынҳа акәын дшаадыруаз, иара убас Ҷынҳа ҳгәаҵаҿы даанхоит есымша. Ҳгәалашәараҿы дыҟазаауа. Иерусалим рыҟазаара хдыркәшеит Аԥснытәи ақьырсиан ныҟәаҩцәа. Арҭ амшқәа рзы уаҟа аус зуаз ҳкорреспондент Анна Гәыниаԥҳа иаҳзаалышьҭит аихшьаалатә нҵамҭа. Абар ихыркәшоуп аԥсуа ԥшьаҭыԥ ныҟәаҩцәа 10 мш Иерусалим рыҟазаара. Ари аамҭа иалагӡаны урҭ заҟантә иматанеиз, мамзаргьы Анцәа имҵаныҳәаз аԥхьаӡара даараӡа иуадаҩуп. Урҭ 10 мш сааҭк еиԥш имҩасит. Уажәы иааркьаҿны ишәгәаласыршәоит иаҳа ихадаз ахҭысқәа. Иерусалим ақалақь ижәытәтәиу ахәҭаҿы даараӡа ирацәоуп иԥшьоу аҭыԥқәа, урҭ зегь Иаса Қьырса идҳәалоуп. Нас ақьырсианцәа руахәамақәа, шамахамзар, урҭ зегьы рҿы Аԥснытәи ауахәама аусзуҩцәа Анцәа имҵаныҳәон. Хашҭшьа змам амш. Ашьха ҳаракы, Синаи ахалара. Иаса Қьырса дандыргәаҟуаз амш. Аԥсуа ԥшьаҭыԥ ныҟәаҩцәа уи агәырҩа амш аҽны аџьартә мҩа ианысит. Алԥха змоу амца. Уи ахәҭак Аԥсныҟа иргеит аԥсуа ԥшьаҭыԥ ныҟәаҩцәа, мшаԥы аԥылара иахьырыгӡеит. Ақьырсианцәа рзы ҳәаа змаӡам ныҳәан, насыԥын. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Вифлеем аҭаара. Анаҩс Галилеи иԥшьоу аҭыԥқәа. والذين في القبور وهبهم الحياة. Иааркьаҿны зегь узҳәом, уи Аԥсны саннеилак, иаҳа инарҭбааны дырраҭарак еиҿыскаап, зегь шәзеиҭасҳәап. Аха сазааҭгылар сҭахуп акадр анҭыҵ инхаз агәалаҟара. Ҳара ҳахьынхаз асасааирҭа ҳацеиҩыршон асербқәа. Шеишықәса ара еиԥылоит аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәеи дареи, еиҩызцәахеит. Аҵыхәтәантәи амш азыҳәан ашәақәа еицырҳәон, иара убас аҳамҭақәа еимырдон. Аишьцәа сербцәа ҳарҭеит абри аџьар, ҵыԥхгьы ҳарҭеит ҳамҭас. Уи акрестный ход анаҳҵо нымҩаԥаҳга ашьҭахь, уа ҭоубыҭ ҳахьааз инаҳгеит, нас дахькыдырҵаз анцәа аҭыԥаҿгьы убра инаганы, абас иадҵаны, ҵыԥх иаҳгеит уахь, Аԥсныҟа, уа. Сынтәагьы ижәгома ари аџьар, нас Аԥсныҟа ижәгома? Ҵыԥх иаҳгаз аџьар ауахәамаҟа ирзаанҳажьит. Ари уажәшьҭа анцәа иҳәар, Мӡыра ашҟа иаҳгаз ҳҭахуп. Ажәакала, сынтәа абас иманшәаланы имҩаԥысит аԥшьаҭыԥ ныҟәаҩцәа рныҟәара. Урҭ лыԥхала иҭәны Аԥсныҟа игьежьуеит. Анна Гәниаԥҳа, Роберт Џьопуа, аҵыхәтәантәи аҭыжьымҭа, Иерусалимынтәи. Москва Жәларбжьаратәи амузыка-театралтә зал аҿы ақәҿиара дула иқәгылеит аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәаратә рыкәашаратә ансамбль. Аԥсны жәлар рартист, ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада Уасил Царгәыш напхгара зиҭо аҟазаратә коллектив агастрольқәа мҩаԥысуеит Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә сезон 10-тәи аиубилеитә проект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ансамбль аконцерттә программаҿы иҟан Кавказ иреиӷьӡоу ахореографиатә традициақәа зныԥшуа ақәыргыламҭақәа. Аԥсуа жәлар рдоуҳатә шәақәа инарываргыланы инагӡан аурыс жәлар рашәақәагьы, иара убас аҳәаанырцәтәи акомпозиторцәа раԥҵамҭақәа. Аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәаратә рыкәашаратә ансамбль ақәгылара азгәаҭоуп иара убас Ульяновтәи афилармониаҿы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, иналак-аалакны анаҟә хылоит. Уахынла 9-14, ҽынла 19-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.